Durga Puja ni borok bangun hari borok bangun ni Pak. Nanya borok bangun ni. Sembohim lajak yang mana thokai movie nahi na bhai ka thokai movie paham na borok bangun ni Durga Puja ni borok baik ti phajagli eta ayang kapsa khang ba borok bangun ni di koro Durga Puja hare mau bisa ngonjoni Durga Puja borok bangun ni masa matai Durga yang ro light dog exam sakaja mani ro pai tong layo borok bangun Durga Puja ni borok bangun ni yang road cross khainai tang ese garis ke umai borok bangun ni bazar he motamoti mane ain Durga Puja ota yang ke nyata juta dogan dong mall sobro seni bike sen nan thana dong Good morning Mia hor ungkha phaimena yang bisram monjoni phaiya koi horomai ti chai thupe kha hingke Mia video ro khain kono somoi mali yang ke tabuk ke nongno miang thokai muibi nai phai tini tamo Mia hor tam pai tu kha obo nongno phus phunuk jaya khung ke tabuk muituman khang ka nongno blog o phunuk irwan hini onsuk ta khata nai nai dia ani tini ni je Mia mani pai tu man oma nei tamo nai nai di nongna nai thuk wai norok kisa comment khai sai do nu khang ke Naran mane nyanya mu khana an mane ke iko juta Mia juta ang paina thangya se ste masa paina thangmani ge bo pai khangke ang bo pai mana khanai thukjagai ge juta ni price narok saimana mu khana price singke 600 sanmani 400 marka ge bahing sakang black nana ni tomoni black ge bonai pe khang ka ba o same color ngan hanai nalia o juta no ang o color no nakhata tek onyo color chakari hingka ba actually Durga Puja na ang kun phan je na jai khota klai ni omon puila juta simini nawo haipon tai rok juta rok ko tai juta rok to tongo haipon o juta rok tong haipon o jut omong kisa juta ta bo ni sai hingke mono Mia tu phemeni ta horbong kha hatta rok pai khala hatta sara hatta bai kha phai mani tabo ang mai ti chawi aku pai se ri rok subai aku bai se nong no mani phunugui tong ang pogui tong kha nong no phungna hanai te dadi phungna namani heda comment kai sarine nai thok jabai khena rong mohai juta rok actually juta an bagai hingke mo aram nung jaga norok kisa comfortable nung jaga na ang to comfortable nung kha asung no ko box ni katal khuluma nok tam tang khuluma rok phunuk li ang phunuk le direct khulogoi koma ge phunuk irka iko ang mori rok sui pai khena hani te odek sujanai tong hori satung mar ka hani ti surmanta amse nokha se tam kisa hamta yang tongo noka satung tung khawati wa se yo ke sui be menta di seketal maya hingke bari kecama makanai ta sawo satung le mar no haji